Hallelujah! Hallelujah! A nungmi kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Nihin bantuk na sunglawimi caan ṭha kan Pathian nih a thar in a kan phanter i tuchun caan ah hi bantukin a sunglawimi caan ni le khua caan ṭha Pathian bia chim khawh dingin ka dir khawh caah kai lawm tuk hringhran ti kha lawmnak bia van chim ta ka duh i tuchun hi ka bamhai thi a sau deuh zongah a ruah zia rak ka thiam hram law ti kha van chim ta ka duh. Ka tuanbia tete zong bamhai thi ah khan van chim pah ka duh i 94 in Pathian rianṭuan hram ka rak i awt i Pathian rianṭuan hram kai thawk hlan baba siang ka kai ah hin kan khua biakinn kan rak sak. Cucu mino rian ka ṭuan lio baba siang ka kai chung si. Kan khua biakinn a si i kan biak ka biakinn cu a si ve nain ka rian keimah rianṭuantu ka si lo tikah tu i kan biakinn kan van neihmi ka feeling hin ai dang tuk. Cucu nai lawm lo maw ti ahcun kan khua biakinn kan rak sak ah hin kai lawm tuk. Zeitluk na ka rak i lawm ti ahcun biakinn kan sak khawhnak ding ca hin biatak tein thazaang kan rak chuahmi tlawmte kan si. Mah lio ah kan mino hruaitu cu ka Pi Iang Zing hi si. Mi tlawmte kan si. Biakinn le a ngan pah fawn tikah mino tlawmte in thing put ding hi a har ngai. Asinain tei kan ra duh lo i inn tung hna khi tung khat bak an ah kami te bak khin keimah ting ka ra put ve. A ro hlan ah ramlak in kan khua kan tlunpi i kan laknak hi kan khua in meng thum hrawnghrang a hlatnak ah kan va putmi si i khua ka ra phanpi kho ko. Asinain a ro hnu kum hnih a rauh hnu ah kan biakinn saknak le thing kan chiahnak hi lungcheh tluk khi ai hlat. Cuka ahcun a ro a hring lio i ka ra putmi thingtung kha tung kha kan biakinn hmun keimah tein a ro hnu ka phanpi kho ti lo. Cu nih a ka fiantermi cu lungthin ah duhnak a um ahhin cun minung nih hin thil tampi Bawipa thawng kan tuah kho ko timi kha a ra langhter i kai lawm kar i lawm tuknak kha langhter ka duh. Asinain ka feeling a phundang ngai. 94 in Pathian rianṭuan hram ka kai ot i Matupi ah evangelist in kum hnih ka ra um i Khrihfabu um lonak ah hramdomh timi hi a rak fawi lo. Kum hnih ka um hnu ah minung pakua Bawipa Jesuh min tipil ka pek hna i hram minung he an khua minung he hngalh ka van i thok. Rian kan ṭuan khawh cang lai tiah ka ruah bak ah a ruang tampi ruangah nai ṭhial lai an ka ti. District board hmai ah ka mitthli he Matupi ah ṭuan rih ding ka ra nawl hna. Asinain a ruang tampi ruangah ka ra pehzul kho lo i Matupi rianṭuannak kan i ngol. Cu hnu cun Aibur ah kum khat te ka va um i cu hnu ah tlangpi ah kai ṭhial. Tlangpi kan um lio ah biakinn kan sak. Natin keimah sakmi si lo, an ra sak cangmi a sawn tuk cang a rawk dingmi kha ka va phak in pumhnak awk a ṭhat lo caah cu biakinn te cu kan remh i cuka ah cun biakinn nei ah kan cang i kan keimah kut in ra dirhmi si lo tikah ka feeling ai dang ṭhan rih. Faron keimah nih ka kemh i Faron biakinn nan nei lo caah zeiti si zong Faron biakinn sak lo cu si kho lo tiah Faron biakinn sak kar dingin timtuahnak ka ngei i a voikhatnak meeting kan pastor ka ṭuan i Rangoon meeting kan kai lio ah Pu Bawi General Board ah biakinn cih a cung cih ka hal hna i an ka pe duh lo. Kan in pe kho lai lo an ti. A ruang cu pek awk ṭhat ve lonak cu tlangpi he Farawn he ka hal hna. Mah lio cun General Board nih bawmh dih a si tikah tlangpi he Farawn he a pahnih in bawmh awk a ṭha lo. Tlangpi tu kan in pek lai, Farawn cu kan in pe lai lo an ti. Nu le pa thi hal bakin Pu Bawi sinah tlangpi biakinn sa cu rak kuat piak u tiah General Board nih an pek cang caah an kalpi i Farawn biakinn ca cu ang um lo. Midang an tlung dih ka cam ko rih rengkun ah. Pu Bawi nih kanmah holh in dawtnak in a ka kawh i kukui a ka ti. Palung ti bantuk hi si. Palung zeitik ah dah na tlun lai a ka ti le ka pa ka tlung rih lai lo ti ka ti. Zei ruangah a ka ti. Farawn biakinn caan phio na kua cang maw ka ti. A zia Farawn biakinn cu kan in pe lai lo kan ti cu a ka ti. An ka pek lomi cu zei na ra bawt si nangmah nih na ka pek lai ka ti. Ka tlung duh bak lo. Zarkhat a hlei in ka cam i e kan ka nu bawi hunu sinah na fapa hi ṭhawl khawh a si lai lo. Cucaah cun tuaktan piak ko a ti ne. Sile hei chon piak ko hna Mandalay cu ti le Mandalay ka ke ah in ka chon piak i Farawn chan phio a Farawn biakinn ca chan phio a zat ding in cu zat cu rak kua an ti. Rak kua u tiah phone an chon le cangka zan lei ah ka va tli le thaing khung me bakin khung zong ka caw lo ka hngah a phone lo. Thaing khung me bakin zan lei Mandalay ah ka tli colh. Ka ra tlung i Farawn biakinn thing kan ah dirh hlan ah Hakha sang te ah an ka ṭhial. Ka sa man lo. Farawn biakinn an sak i sangte ka um lio ah kan pa a kan liam tak cangmi Noel pa nih hi biakinn hi midang nih an on lai lo Sia Cung Uk lawng nih on ding si. District chairman zong nih an ong lai lo ti le a onter duh hna lo i ama nih on seh a ka ti nain program ai tong sualmi um ruangah ka kal kho lo i midang nih an on. Sangte ah ka hong um i biakinn an nei lo caah Reverend kan pa Khuakung te inn ah kan i pum i biakinn hmun nei lo a ṭha lo tiah biakinn hmun kan cawk i sak kan i tim. Caan ai relrem lo caah kan sak khawh hlan ah an ka ṭhial ṭhan i sangte ka chuah tak ṭhan i cucun India lei ah ka vai i Australia ka rak phan i Pathian nih a rian ṭuannak kut chungah a ka hruai i a rian ka ṭuannak ah Bawipa nih a ka pekmi a ka hman a ka hruainak chungah keimah kutke hei ti ko ning law Khrihfabu kutke kanmah rianṭuannak tangah biakinn kanmah sakmi te ah tuchun ah thawngṭha chim khawhnak Bawipa zanriah ser khawhnak caan ka hmuhmi hi nihin ah hin Bawipa kai lawm tuk hringhran ti lo khawh si lo. Kan Pathian Jesuh nih sunparnak co ko seh. David nih Bawipa misual mi hna he hmun dang ka dang ah ni thong khat umnak cu na bia in kut ka hram dir hman ka ka duh deuh tiah a timi khi Bible ca kai fian ning ah David nih biakinn pumh a duh tukmi lawng a sawh lo tiah ka ruah. David nih biakinn a tlaihchan i Pathian thangṭhat a tlaihchannak lawng kha si loin amah kut theng tein biakinn sak a duhnak a sak khawh lomi nun kha khika ah khin biakinn a duhnak a langhter chihnak ai tel tiin ka ruah. Zei ruang a ti ahcun Pathian biakinn sak a duh tuk caah pennak a van dirh bakin Bawipa biakinn ka sak ko lai a ti. Bawipa nih a senh lo. Na kut ah thisen ai neh caah bia in na sa kho lo ti. E ka sak khawh lo dingmi cu dai tein um ziar ko ning hei ti ding sanain dai ziar ka um lai a ti lo. Asile ka sak khawh lo ahcun Bawipa biakinn ka. ka fapa nih a sak te ding a si ko caah ka fapa a hman ding thing le ruat ah hi damchunnak nawl rak ka pe ko tiah a ti le cuticun biakinn a rak sak timi kha fapa Solomon biakinn sak ding ca kha timhtuahnak a rak ngeihmi kha biakinn a tlaihchan tuknak biakinn a hlam tuknak kong kha tawite ka thinlung ah tuchun ah hung chuak ngai. Hi bantukin thluachuah kan petu kan Pathian a min cu zungzal hor thangṭhat um chin ko seh. Bawipa kai lawm tuk ti hlei in chim ding biafang a dang a chuak kho bak lo. A tlam a tlin lonak kan biakinn ah chambaumi a tling lomi tete tuah a har dingmi tampi a um rih. Kan duh ning in a tlam a tling lomi a um rih. Cu vialte cu van chim tuah ka ti ula chim ding tampi ka ngei ko nain tu chun ah in cu vialte chim khawhnak ka nei lo. Zei ruangah a ngan tuk hringhranmi thil ṭha kan tuah piaktu Bawipa dawtnak ruang Bawipa kai lawm tuk timi lawng ka kaa chuak. Tuchun caan ah a sunglawi tukmi caan kan hmuh i Pathian bia sau tuk ka chim lai lo. Bawipa zanriah kan hman hna lai sullam nei tein tuchun kan program hman khawh kan i zuam hna lai ti kha van chim ta ka duh. Pakhatnak a lawm bia van chim ṭhan ta ka duh. Tuzing bulletin a comi pawl nih nan rel lai tiah ka ruah. Bulletin ruangah chungtel nan dihlak cung kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Chaklei kan biakinn kan chuah tak lai cang zarhpi a donghnak kan i pum zing ah chungtel dihlak sinah nawlnak request pakhat te ka tuahmi a um. Nan chinchiah ko lai tiah ka ruah ka chim ti lai lo. Tuchun ah tuzing bulletin ka van zoh bakin Bawipa kai lawm tuk tiah ka lung chungin lawmnak bia ka chim. Cucu Bawipa sinah kai lawmnak si selaw tu tu suimilam caan ah chungtelnak dihlak cungah kai lawm. Bawipa sinah lawmnak bia a ka chimtertu chungtel kan neih hna caah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Kan hnu zarh kha kanmah lawng kan si lo, dawtu hawikom tete kan si caah hmaizarh ah i peh selaw ti kha ka thlacamnak si i peh peng seh ti zong kha ka thlacamnak si ti zong kha van chim ṭhan ta ka duh. A ka kip in a tha bami Khrihfabu a dawi i biakinn a dawtu kut a samtu nan dihlak cungah kai lawm. Pastor anin nan cungah kai lawm tuk hringhran. Nizan ah meeting kan tuahnak zongah nan i pumpeknak ka hmuh tikah ai pumpe me nan dihlak cung kai lawm. Bawipa nih a sunparnak a ding ca in hmang chin hna selaw thluachuah in pe chin ko hna seh ti zong kha van chim ta ka duh. Tuchun ah kan dihlak kan i ruahṭi ding baba ca ka rel lai. Baba ca rel ka duhmi Luka thongṭha a ngan pakua panga. Luka thongṭha ngan panga relnak pali in pariat tiang ka rel lai. Luka thongṭha ngan panga relnak pali in pariat tiang kan hmuh ahcun kan rel ṭi hna lai. A bia, bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak lei ah khin na lawng hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep tuah u, tiah a ti. Simon nih cun Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭulhma ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dik hnik ai zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk ai bil. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk ai bil. Bawipa, ka kaltak ko, kei misual, kei cu misual ka si, tiah a ti. Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Bawipa nih Pathiang kan dihlak ca ṭha min thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun caan ah kan dihlak in a tawitin i ruahṭi dingah a tlangtar ka duhmi cu thluachuah nakin ṭha chin thluachuah lei ah thluachuah nakin ṭha chin thluachuah lei ah timi batlang hmaan in Pathian bia thazaang pek kan duh hna. Mi tampi kan nunnak ah thluachuahnak in ṭha chin thluachuah lei ah lan ti loin thluachuahnak in ngaihchiat muinak lei ah a kalmi kan tampi. Cucaah tuzing tuchun kan biakinn ah Khrihfabu kan i pumhnak a voi hnihnak a si. Ka thawngṭha chim a voi khatnak ah Khrihfabu le kan dihlak nih kan i nunpi dingah Bawipa nih caan ṭha kan pe selaw hi hmun ah Pathian kan thangṭhat chung vialte kan lamhruaitu dingah ka saduhthah ka chunmang a simi Pathian bia hi bia hmang tein thazaang pek kan duh hna. Ṭha chin thluachuahnak thluachuahnak in ṭha chin thluachuahnak lei ah ti kha kan va tlangtar salai thla ka cam ta lai. Dawtu kan Pathian, na dawtnak na veng na thluachuah ruangah kan i lawm. Tuchun tuni khua Bawipa Pathian kan santlai lonak, kan tlamtlin lonak, kan chambaunak tam tuk liangluang hmanh selaw, cu nakin a sang deuh, cu nakin a thuk deuhmi na vel ruangah Bawipa na biakinn thiang a sunglawi tukmi ah nangmah thangṭhat khawhnak ti le cu le caan ṭha na kan serpiak ca Bawipa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk ning Bawipa na sin a lawm bia kan chim. Bawipa Pathian tu suimilam caan ah Bawipa na kan dawtnak thluachuah rel in Bawipa na thluachuah ṭha chin lei a kar hlan ding in Bawipa na bia chim chim ding in timtuahnak na salpa nih ka nei. Bawipa na bia a thuk in a sang i a nungmi bia si. Bawipa a tling lomi na salpa nih Bawipa ka Pathian chambau ngai in ka chim lai tikah nangmah ka nunnak ei phuang law ka hmurka lei dang ah nangmah um law kan chim kan phuanmi na bia nih hin kan dihlak nunnak lei ah kan hruaitu a si khawh na ding caah thluachuah a kan pek piaktu nangmah si hram ko sawh. Chimtu ngaitu kan dihlak nunnak a hmangtu nangmah si ko. Khamtu kan Bawipa Nazareth Jesuh na min thiang chungah lunglawmnak bia chim in thla kan cam. Amen. Mizo hlaphuahtu nih damtertu na damnak si loin damtertu nangmah deuh kha kan duh. Tidamtu i tidam na ni lovin tidamtu nangmah zawk ka duh che. Malsawmtu i malsawm na ni lovin malsawmtu nangmah zawk ka duh che tiah hla a phuah i tuchun ah hin Zion Khrihfabu nih kan nunnak ah hin hi thluachuahnak a kan pekmi biakinn pi hi duh ngai in lawmh ngai in a kan petu Pathian hi kan duh lo kan dawt lo ahcun Bawipa ai lawm hnga maw ti kha kan thinlung ah a tlangpi in van chia usih law. Jerusalem biakinn hi Bawipa nih a lawmh lo voi tampi a uar lonak kong a chim i Jesuh nih biakinn a duh lo ca si lo. Sihmanhsehlaw khi biakinn satu hna nih an lungthin an ruahnak Bawipa lei an chiahmi lungthin ruahnak kha a chung i a hmangtu hna Judah mi hna nih cu a satu hna lungput le ruahnak le zumhnak kha pehzulh ti loin anmah phung le phai le sinak lawng uar in Pathian hmunhma an pek ti lo caah Jesuh nih a lawmh lo. Biakinn a duh lo caah a si lo. Pentecost Khrihfabu zaizu PC Khrihfabu zong nihin ah Bawipa nih a ṭha tuk hringhranmi a ropui tukmi biakinn a kan pek. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah! A biakinn a ropui, biakinn a lianngan, a ṭha tuk ko nain tuchun chan a chim ka duhmi cu hi biakinn thluachuahnak hi ṭha chin thluachuahnak le kan kalpi lo i kanmah duhnak men in kan hman ahcun a kan petu kan pa law ai lawm lai lo. Hallelujah. Cucaah kan Pathian ai lawm khawhnak ding ca hi a kan pekmi thluachuah hi a ṭha chinmi thluachuah kan hmuhnak ah cang ko seh. Hallelujah. Rengkun ah Baba siang kan kai lio ah ca kan chimtu kan siapa he kan i e. Cucu zei na si tiah cun camipuai kan an kan phitter. Hebrew cakuat kan cong i Hebrew cakuat hi fia kan cong i camipuai kan phi i mah ahcun ka palh. Ka ruahnak ah a hmaan tuk in ka thiam tuk bak in ka phit. Asinain ka palh le kai cenat bak lo. Hmat an men kan chimh le ka palh ko. Ka hawipa ka tei bak lai ka timi nih a ka tei ko ai. A ka hawipa ka tei lai ka timi nih a ka teimi kha cu si loin a ka thiam tuk bak in ka ruahmi ka palhmi kha kai lungsip bak lo. Kan siapa ka al. Sia hi na ka palhtermi cu ka lungtling bak lo ka ti. Zei ruang nan lungtlin lo ti. Ka palh bak lo ka ti. Zei ruang dah na palh lai lo a ka ti. Mah ka palhmi te cu zeidah si ti ahcun zumhnak cu a lawnnak hmang in a ṭhang timi question a kan hal. Faith growing by blank tiin a kan ti. Zumhnak cu a lawnnak hmang in a ṭhang. Ka ruah le a hmaan bak Paul nih Hebrew cakuat chung zong ah a uar bakmi si le James zong nih a uar bakmi si le zumhnak cu tuahsernak in a ṭhang ka ti bak le defend ka tuahnak ba cang tampi zong ka nei ve cu ka van tuah le kan siapa kan i ek siapa nih a hmaan lo a ka ti. A donghnak ah a phi a ka pekmi cu faith growing by faith. Zumhnak cu zumhnak hmang in a ṭhang ti kha a answer si. Nan cohlang kho ve hnga ding maw? Zei ruangah na zumhnak cu zumhnak hmang in a ṭhang kan ti ahcun na zumh tikah thil pakhat ruangah Pathian na zumh tikah cu na zumhnak theipar a hung chuahmi nih na zumhnak kha ṭhanter. A sullam cu thil pakhat te na duh i cu thil pakhat te zumhnak taktak a Bawipa na ai bochan i Bawipa na auh tikah Bawipa nih a phi a van i pek tikah cu nakin thil ngan deuhmi ca Bawipa na zumh ngam cang. Kha lio hmanh a kan pe a ka pek cu a ka pek lai tiah na zumh i cu nih na zumhnak a ṭhanter. Cucaah tuchun caan ah asinain caan tampi ah hika zawn tuchun ka chim duhmi cu zumhnak cu zumhnak nih a ṭhanter ko nain thluachuahnak nih hin thluachuah ṭha chin lei ah a kan hruai ding a si ko nain hruai lo a fawite. Hruai lo a fawite. Zei ruangah thluachuahnak kha hmuh thiam lo ahcun ningcang loin kalpi a fawite caah a si. Lucifer Satan vawlei ah thlak a sinak zong kha a thluachuah a hmuh thiam lo caah khan a si tiah Baibal thiam pawl nih an kan ti. Cucu zeidah a si ti ahcun Lucifer hi praise and worship thangṭhatnak lei hruaitu si. Tikah a mui ai dawh, mi a lem kho, mi a fik a hip kho ngaingai tikah mi tampi vanmi tampi rel cawk lo a hip hna tikah ai amah ah pekmi thluachuahnak kha uanthlarnak lei ah a kalpi i ka ṭhutdan hi Pathian he ai tluk in ka chiah lai timi porhlawtnak in a van um tikah thlak a si ti a si. Cucaah thluachuahnak in thluachuah ṭha chin lei ah kal hi a ra har ngai tawn caah khan tuchun ah kan thazaang laknak an in ca van chim ka duh. Ka relmi baba cang ka van hrilhfial ah pahnih thum te van kal ta ka duh i pakhatnak ah Samuel cu a nu nih thla ṭha chin thluachuah a hmuhmi in ṭha chin thluachuah a relnak thawng in mi ropui ah ai chuah. Kan Pathian a sunparnak co ko seh. Samuel cu a nu nih a hmuhmi thluachuahnak kha ṭha chin thluachuah relnak ah a hman caah cu thluachuahnak nih cun a fapa cu mi ropui ah a ser. Samuel pakhatnak ngan pahnih a me pakhat in 11 tiang kan rel ahcun kan biakinn luh tikah sermon ka chim lai lo caah biakinn luhnak kei sermon chim caan ah ka van tenh ta lai. Khrihfabu nih biakinn luh lio ah na hlaphuami theng ai tel hau. An ka ti hlaphua ka thiam lo ka ti lengmang hna nain phuah ko na thiam ko lai an ka ti le ka hei non nok ve ko hei ti lai cu. Cu i ka hla ah hi ka chimmi bia hi ka telh. Sifakmi hna kha bawi hna sinah ṭhutter awkah leidip lak le vutcam pumhmi lakin na cawi hna i bawi ṭhutdan ah na ṭhutter hna tiah Hannah nih ai lawmhnak hla a phuah. Kha a hla te kha ka hla chungah ka van khum chih i cute cu ka van tenh ta duhmi si lo. Hannah cu a tuanbia voi tampi kan chim cang caah a cipciar in ka chim ti lai lo i fapa neih khawhnak ding ca Pathian sin a thla a cam. Cu a thlacamnak cu Bawipa nih a theihpiak i thluachuah a pek i fapa a pek. Fapa pekmi ai lawm tuk le Hannah hi i lawm lo aw ṭha lo. Zei ruang ah ai lawm lo aw ṭhat lo ti ahcun Judah mi tuanbia ahcun fa nei lo nu si cu hmai a hngal lo tuk hringhran. Cu hmanh ah fapa nei lomi kha an hmai hngal lo khun. Cu i Bawipa sinah fa neihnak ding ca thla cam i fapa a van neih bak cu ai lawm ning hi ti awk ṭha lo. Thla a phuah. Asinain a hla phuahmi ahcun zei hla dah sak ti ahcun Bawipa a hlorh. Hallelujah! Bawipa a cawi, Bawipa a hlorh chin lengmang. Cu a thlacamnak a hlorhnak a hla lawng si lo. Bawipa nih a pekmi a fapa bak kha Bawipa rian ṭuantu ah tlangbawi inn ah a va chia top. Kan Pathian a sunparnak co ko seh. Hallelujah! A hmuhmi thluachuahnak kha Bawipa caah a hman i Bawipa sinah a pek i Bawipa thluachuah ṭha chin relnak caah a hman tikah a fapa Samuel cu mi ropui ai cang. A pahnihnak ah David siangpahrang tuanbia ah Samuel pakhatnak ngan Dal 16nak cang 33 in a tanglei na rel ahcun kan hnu zar zong kha siavan nih tawite a van chim. David nih Goliath a doh ngamnak kha thluachuah a rel thiam caah a doh ngammi si ti kha siavan nih a kan chim kha. Cu ahcun a nunnak ka David nih zei ruang dah Goliath a doh ngam? Maka 33 khan na rel si ahcun David nih Goliath ka doh lai tiah a timh tikah Saul sin ah bia phan. Saul nih ra tuah seh ka sinah a ra le a zoh i mi sen tete mi niam te a ti le Goliath doh ding ahcun a zumh awk a ṭha bak lo. Cucaah ka fapa Goliath na do kho lai lo, a do kho ding na si lo ti. Cucaah a ka doh ko lai a ti. Cu tikah Saul nih zeitin a ti? Asi ahcun ka fapa Goliath doh ding na si caah anih cu hriam le nam le phaw le zeizong vialte he ralthuam tling he ai thuammi a si caah nai thawmh ve hau a ti. Saul nih a ralthuam a phoih. Angki an i aihmi ngaphaw angki maka in ṭangben ai ben i thal nih fawi tein a kah kho lo dingmi a rit taktakmi angki ngun in an sermi te hna kha ai an i hrukmi a si. Cucaah Saul nih a thil thuam vialte ai phoih i David nangmah nih i hruk a si ahcun a ti. David nih Saul thuam a man i hruk i a kalpi i a kalpi kho lo, a tlukpi. A tlukpi tikah David nih zeitin a ti? Bawipa, hi thuam cu kai ziak lo, kai hruk lai lo ti. Kan Pathian i fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Ka Bawipa hi thuam cu kai ziak lo, kai hruk ka lai lo. Cuka cun kan dihlak thazaang la na usulaw i fiang na usih ti ka duhmi cu na nunnak ah Bawipa nih an pekmi talent te um. Ka nunnak ah Bawipa nih a ka pekmi talent te um. Cu na talent te ka talent te kanmah cio Bawipa nih a kan pekmi te kha i hruk hna usilaw. Hallelujah! Bawipa ram ca kar hlang hna usih. ZUPC Khrihfabu le kan Pathian Jesuh a sunparnak ding ca Bawipa nih an pekmi na thuam te kha i hruk ve ko. Cucu Bawipa nih sunparnak ding ca hman a duh. A ṭha deuh rua tiah na ruah ruangah, a fel deuh rua, a him deuh rua tiah na ruah ruangah nangmah an pek lomi, keimah a ka pek lomi thuam, kanmah thuam lo kan i hruk ahcun kan tlukpi lai. Ral kan tei lai lo. Bawipa kan pekmi thuam tein ral a tei ding kan si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Amah thuam te bak in a kal. Ei David khite kha cu zeiti hmanh na tei lai an ti ko. A u le labang nih cun David na ning hngal le zeidah hika na ra ti an ti le an sik. A pa tu a khal lio i lungher chehnak lung takep te ai sannak a zal te ai beih le lungher chehnak te ai put le a kal ko. Goliath nih zeitin a ti? David, uico ah man a ka rel le kha fung khan na ka chuah hnawh a ti. Goliath thin hang tuk. Ani fei le nam he tling te na ra chuah hnawh lio ah David nih lungher chehnak fung ti he a chuah hnawh tikah a lung a tling bak lo Goliath. Cucaah uico ah man a ka rel kha fung khan ka chuah hnawh. David nih zeitin a ti? Nang nih cun fei le nam he ralthuam he na ka chuah hnawh. Kei nih cun na sersatmi Israel Pathian min in kan chuah hnawh. Hallelujah! Kei nih cun na sersatmi Israel Pathian min in kan chuah hnawh. Hallelujah! Na hngawng kan tan lai i na sa cu vanva ka pek hna lai tiah a ti. Kha lio ah khan David nih nam ai ken lo. Zumhnak in a chim. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Zei ruang ah dah zumhnak in kha bia kha chim ngam, a chimter ngamtu a um? A zumhnak kha seh. Cu a chimter ngamtu a zumhnak cu zeidah a si? A pa tu a khal lio ah vom te hna, cakei te hna, cenghngia te hna nih a pa tu an ra ser lio ah, an ra seh lio ah khan a lunghel chehnak tein sahrang kha ra thah tawn hna i Bawipa bochannak in a ra tei tawnmi hna a zumhnak nih khan Goliath zong a ka teiter lai tiah zumhnak a ṭhawng deuhmi a neihter. Cucaah nihin ah Bawipa nih an pekmi thil hmete na thluachuahnak kha a ngan deuhmi a ṭha deuhmi thluachuahnak lei ah kalpi van i tim ve. Zei UPC Khrihfabu Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a ngan tukmi hi a ngan chinchinmi Bawipa lawmhnak lei ah kalpi hna usih. Hallelujah! Bawipa sunparnak lei kalpi hna usih. Ka hla chorus ah zeitin na ka ṭial ti ahcun Moses tonnak thlam ah minmei in na umpi hna hmelchunhnak na langhter bang khan hi na kan sakpiakmi biakinn dawh ah hin Jesuh Pathian na kan umpinak hmelchunhnak he kan kan hruai zungzal ko mu tiah Bawipa ka sawm. Cucu kan thluachuahnak ṭha chin ah Bawipa nih kan cohlang piak ko seh ti kha van chim ka duh. Pathumnak le a donghnak ah le pakhat te baba cang ka rel lai i cu hnu cun ka baba cang relmi sermon ka tuah tlang ka kom lai. Luka thawngṭha ngan pasarih a me 37 a tanglei na rel ahcun Farasi Simon inn ah hlawhhlang nu a leng. Jesuh a leng i hlawhhlang nu ai tel ve. Ka van cawh chih direct. Farasi Simon inn ah Jesuh a leng. Cu ah a leng tiah ai tel ve lomi pakhat nu a leng ve. Cucu hlawhhlang nu a si. Jesuh Simon nih Jesuh a inn ah rawl hrawng a kawh. A va kal i Simon inn ah a ṭhut lio ah cun hlawhhlang nu pakhat a min chia ngaingaimi nu cu a ra lut ve. A min ah Mary si. Jesuh ke kha a hnamh i a mitthli in a ke kha cinter a ti. Cu Jesuh ke a mitthli nih a cintermi cu a sam in a hnawhpiak a ti. Thil ropui pathum a tuah. Jesuh ke kha a ra luh bakin a hnam peng. A mitthli in a ke a cinter. A cin a mitthli in a cinmi a ke kha a sam in a hnawhpiak. Palinak ah a man a fak ngaingaimi zihmui kha a khuai i Jesuh a thuh. Simon nih a ka in a chim ngam lo, Jesuh a sin um lio si caah a lung chung tein a ruah. A lung chung tein a ruahmi cu zeitin a si? Hi pa hi profet a si taktak ko a si ahcun amah a tong lengmang tu nu hi ahodah si tiah a hngalh ko lai. Amah hi profet a si taktak ko a si ahcun amah a tong lengmang tu nu hi mi zei bantuk nu dah a si ko a si ti a hngalh ko lai dakaw tiah a ruah. A sullam cu a lung chung in a ruahmi cu Bawipa Jesuh hi profet a si tak ko ahcun zei hme hi tluk mi sual nu hi a ke hi ai tongter lengmang ko hnga ti kha dakaw a lung chung in a hei ruahmi cu si. A hngalh ko lai ti hngalh sawsawh kha chim duhmi si lo. A hngalh ko ahcun zei ruang he ai tongter hnga ti kha a biahalnak cu si. Cu tikah Jesuh nih zeitin a ti a theih cang. Simon nih hal a duhnak in a hal lo. A thinlung chung tein ai hal. A thinlung chung tein a ruahmi kha Bawipa Jesuh nih a van hngalh tikah cu zeitin a ti? Simon, ve lo chim kan duhmi um. Na inn chungah ka ra lut i ke ṭawlnak na ka pe lo. Judah mi hna phung ah khualian mileng sawm ahcun an ra luh le cangka ke ṭawlnak pek phung a si. Cu ke ṭawlnak na ka pe lo. Ke hnawhnak ding ca thavar na ka pe lo. Kai thuh awkah zihmui na ka pe lo, sathau na ka pe lo. Asinain na inn ka ra luh ri in hi nu nih cun ka ke ṭawl a ngol lo, a mitthli in ka ke a ṭawl. A sunglawi tuk ah a ruahmi a sam in ka ke a kan hawhpiak. Man-fak tuk hringhran in a ruahmi zihmui in a ka thuh. Na inn ah na ka sawm nain cu vialte cu na ka tuahpiak lo nain a ka sawm lomi nu nih cu vialte cu a ka tuahpiak. A tanglei ah van peh. thum sarihnak ah sualnak tlawmte ngaihthiammi nakin sualnak tampi ngaihthiammi kha ai lawm deuh hnga lo maw Simon tiah a bia a komh. Tuchun ah ka biathlang ah van kom ka duh ngaimi cu dawtmi u le nau hna Pentecost Khrihfabu mit mit derthawm tete santlai lo tete kan si ko nain nihin ah hi tluk in a nganmi thluachuah kan petu sinah hin ai lawm tuk ding kan si hnga lo hme maw ka ti. Hallelujah! Ai lawm tuk ding kan si. Hi a kan pekmi thluachuah ruangah hin Bawipa sinah ai lawm tuk ding kan si i Bawipa sunparnak a pe tuk ding kan si. Jesuh nih Simon sinah ti cu teh a sualnak tlawmte ngaithiam a simi nakin a sualnak tampi ngaithiam a simi ai lawmnak cu a ngan deuh ding a si lo maw Simon tiah ti bantukin mi ṭhawngṭha Bawipa nih thil nganpi a tuahpiak mi hna cu anmah zong an ṭhawngṭha cu te ti ding a si. Kanmah derthawmmi tete santlai lo tete hi tluk in a liannganmi thil ṭha kan tuahpiaktu kan Pathian cungah hin dawtmi u le nau hna zeitluk in ai lawm ding kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. I lawm hna u si law nihin ah kan pekmi thluachuahnak hi thluachuah ṭha chin le kan karhlannak ah Bawipa zeitluk mi santlai lo dah ka si le zeitluk mi derthawm dah ka si le zeitluk tlamtling lo dah ka si. Bawipa hi tluk in thluachuah dah ka pe ko ti Bawipa thluachuah kan relnak a cang ko seh ti kha chim ka duh. Ka relmi ma cang ah khan Peter a nun kan hmuh. Suram chena nga an tlaihnak kha voi tampi kan chim cang ca ka nolh ti lai lo. Ka tlangpi tarmi a bawmtu cangriatnak te lawng kha sermon ka van tuah lai tlangkomnak ah. Nga tam tuk hringhran an tlaih i an tlaihmi nga kha lawng chung an van san tikah an lawng nih a tuar lo, an lawng pi lai tim a ti. Cu ahcun nga a tlai tawnmi kan nu le kan pa kan pa le pawl sio thla tawnmi kan pa le pawl kha nga nganpi nan van sio ah khan zeidah nan tuah? Zeidang nan ruat bak lo, nga nan zuan hnawh dih. Aho kan si ko. Khem ah kan kal hna le nga siomi pawl nga an va sio le kan fale nu pawl nih an dawi hna i an zulh hna i nga an tlaih cang cu timi kha zei na kan thei ti cu kan fale an vio thong kan theih kan theih bak khan e nga an tlaih ko cu kan ti. Zei ruangah an tlaihmi nga ruang an i lawm. Peter zan khuadei a pawcawmnak a simi nga zan khuadei a van cheh a tlaih lo i zeitluk in a lungdong lai. Khuatelei na rami do lawng te kan si kan nih pawl. Lai le nan um lio ram nan riak tawn ko lai ti ram riami tlang ram riak mi nan um lai. Zan hnih rian ah nan va kal i nga tlai lo hna saka lo hna nan tlung tikah e ka nupi hmai khap lai lo ti hmaichia nawn te nan tlun caan a tampi ko lai kha. Tam deuh kan van phur ah kan hmai hngal ngai cu aw. A pawcawmnak si bakmi nga lo in inn tlun ding kha a nupi le a fale ruah a bei a dong tuk lai. Cu lio ah Bawipa Jesuh he man i tong i Bawipa Jesuh nih nga tam tuk a van tlaihter ah khan Peter i lawm tuk ding khi si. Ai lawm tuk i nga a khan buai khim ding a si nain aw Peter a nun Bawipa Jesuh nih a uar tuknak a si lai tiah ka ruahmi cu. Nga tam tuk an van tlaih i an lawng pil a van i tim ah khan dakaw Peter cu nga ah khan a buai bak ti lo. Hallelujah. Nga khan a buai bak ti lo Peter. Nga an nga cu lawng an van sal an lawng cu pil bak a man i tim. Tam tuk hin hran an tlai an van buai tuk lio ah khan Peter cu ai let a Bawipa Jesuh hmai ah khuk ai bil aw. Bawipa misual ka si ka kal tak ko. Hallelujah. Bawipa misual ka si ka kal tak ko tiah ti. A thluachuahnak in Peter a santlai lo na ai hmu cu. A thluachuahnak in ko a tlamtling lo na kha ai hmu cu. A thluachuahnak in a derthawmnak ai hmu cu. Tuchun caan ah dawtmi le nau na Pentecost Khrihfabu na ngakchia bik kan upa bik tiang kan dihlak kan nun hi hi thluachuahnak a ngan tukmi kan hmuhmi in kan kanmah i hmu hna usih. Hallelujah. Kanmah i hmu hna usih law kan Bawipa Jesuh sunparnak pe ko hna usih. Hallelujah. Cu ni cun a ṭha chinmi thluachuahnak lei ah Bawipa nih a kan hruai lai. Hallelujah. Cucu kan thluachuahnak si ko seh ti kha chim ka duh ngaimi si. Na hmuhmi thluachuahnak in zeidah na tuah? Kan hmuhmi thluachuahnak in zeidah kan tuah tawn? Kan hmuhmi thluachuahnak in tuah awk a ṭha bikmi le a tlo bikmi cu a ṭha chinmi thluachuahnak le karhlan kha si ti kha tuchun caan ah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna si law nihin ah Bawipa nih a ngan tuk hringhran thluachuahnak kan pekmi hi a ngan chinchinmi thluachuah Bawipa umpinak Bawipa mihmai ṭha kan hmuhnak ah cang selaw a sunglawimi Bawipa kut kan hmuhnak ah cang ko seh ti kha tuchun caan ah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna si. Kan Pathian nih a sunparnak a ding ca le amah he kan i pehtlai i amah sunparnak kan hmuhnak a ding ca a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.